forex, sugar, mafuta zikusowa. Katundu wakuyambasika kuyambira 2020 udzafika leo katundu wafika posa uzana so kwa 70 kwacha tikugula 1000. According to atupele muluzi mafuta amenewa akuchitika chifukwa pemwe akula. Akulu, history is the best teacher. Mangizo apadera kupita kwa atupele muluzi. Professor Mutharika akuyimira DPP. Just because that DPP akana kuti atupele akaira limit chisakhale chifukwa chonyezera pemu unatsazika kuti wasiya ndale lero watulukira kufuna vice president kodi ukuyesa malawi zitsiru komanso ukanakhala wachinyamata wanzeru sibwezi ukakamira unani limit wa munthu wachikulire. Walephera kuyendesa Joy Radio, bambo wake anamusira chipali cha mphamvu lero chathapo ngati makatani. Bali mkulu wina amachokera kwawo kwa atupele kuliongo anatiuza kuti munthu amene ndi chibwadza lero zapherezera.